Baru bere tolong itu hendak guru nunggu persiapan. Maka dengan ini akan kita saksikan dengan acara Badak Madullah Korbo, artinya tanda syukuran bahwa Erick Thohir telah saja di marga Sidaputar, tanda syukuran Raja Nawalu, maka dipersembahkanlah kurban ini secara terima kasih kepada Allah menurut adat kemuliaan kita. Horas Horas kamu atulah maradi Habibur Saluhuna Mauliate madi tuhata Mauliate manang dihita Saluhuna tarlumumi mani hamu raja di hula-hula nama Raja nami Raja Bulun siang nama muka sahat nama kuhudi ulauta di bagasa sadario sonang sohari boribu Raja nami marhite siliaton ima hormos iti kotadu asatung takas nunga huparade hame dison sokot hujur siriris hupasahat tami matuhamuna Raja nami sahat matuhama amang pandegos sinamalon asatung takas hupasahat tami baik damang nahumbartusa
Moliate di amur raja da buru nami raja ni buru ni bius tomoko dinang takas taulahor siyan na sugot dina patongcong borotan hahotan ni horbo laylay horbos ti kotado si sabang nawali ada nyo putta na barjolo ada na do pinahan si seato anani hurasami ma ula-ula munaon amang boru sa horas sita bona hasuhutor raja si dabutar raja siya matama ng raja nawalu dinalawa buhuy ulaw taon tiur dalam beluson tiyo dabotan sa akan nauli sa akan naringgan amang pandegosin na malo paborra damang mahami marhito ng ngamu asa orasami hutor si rison na nagpaparaton nami huraja ni buru nami bayan nung nung ngami amang kasimna daw sudah marah dapat takapar saudiyat molo hujalon no godang sudehi tatujabu toluhani mangaliat ada pada gosi namano asasi raja dede raja dapat masuk dewas di matanya hari asa tora dung nang tu dewata mula jadi munang adok kami na tarmara raja bius di tomogom asa hok di batu-batu na mas dikasih-kasih na hok nang kasih-kasih dibuhu di udota so ngotot na mula tinami pesta syukuran madang mula itu di bata di raja ni buru nami ulah kamu manon akan nahubar nalahu si ulah muna gabi raja nami amang pada kasih nama lo gabi asa hok dibuhu na kok nang ditikina patakas mamang Agung di godang di hami bona suto